Gohlom jitamong bak YouTube-YouTube laén. Ha, jadi nyang ata droeneuh tanyong nyan, ka lôn bri peunjelasan tiep malam Tuhan. Göt Teungku nyang ban tamong nyan, silakan neupeuturi droeneuh, beuneutamong ju dalam pembicaraan peue nyang ingin neusampaikan, peue nyang na memang nyang ingin neusampaikan, semoga mandum nyang ikut FB nyoe beudeungoe. Lanjut Teungku. Soe droeneuh peuturi droe ilée dan sampaikan. Göt, lôn, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyoe di Pidie. Lagée biasa Teungku Zaki. Jadi, Oh, oke. Selamat, oke. Watée lôn deungoe droeneuh bunoe na neubri apresiasi kepada Doktor Husaini Hasan. Jadi menurut lôn bunoe, geutanyoe nyang penting uroe nyoe, soe pun nyang na di luwa nanggroe, nyang ureuëng nyan geutem dukung gerakan revolusi rakyat, nyoe nyang paling utama. Tetapi apabila gobnyan hana mendukung gerakan revolusi rakyat, nyoe geutanyoe tetap hana tabutuhkan ureuëng meunan, tetap akan taabaikan. Barangkapeue pun dari kelompok. Karena sempit that pemahaman ureuëng Aceh nyoe lagée droeneuh sampaikan, seolah-olah watée tapeugah tacok nanggroe tareubot merdeka, mesti prang nyang geupike lé ureuëng Aceh. Padahai wali na geupeugah, ureuëng, bahkan tadeungoe saboh cerita, geukheun lé droe lé rakan-rakan droe wali mungken watée di luwa, wali meunyoe tacok Aceh merdeka, teuh tabeudôh. Maka geukheun lé wali, ka lheueh lôn peunyata di luwa deungon di dalam ideologi Aceh, tentang ideologi bangsa. Tapi ketika na cit bangsa lôn nyang dilakée seunyata, arti jih leubeh muphom daripada lôn. Meunan kheun wali. Arti jih wali hana bertanggung jawab ketika terjadi pemberontakan di Aceh dengan bersenjata, nyan hana. Karena pakon? Wali nyang geuutamakan adalah revolusi. Uroe nyoe bangsa Aceh luwa ngon dalam, meunyoe geutanyoe bersinergi, takumpolkan droe teuh, ho, u Banda Aceh miseue jih. Saban-saban takumpolkan droe teuh inan tanyatakan sebagai nanggroe nyang merdeka atau terserah bangsa Aceh lah peue nyang ingin disampaikan. Le cara-cara kon meucéh harôh tamat tikin tapoh gob untuk tacok nanggroe. Nyoe meuseue, nyoe na Teungku di Pasé nyoe pat. Lôn ingin sampaikan bak Teungku di Pasé. Tanyoe na karu masalah lampôh dua, tarok lah meunan lah. Ya, meunan ecek-ecek. Jadi, ketika geutanyoe karu masalah tanoh dua teuh, peu kheueh taselesaikan dengan cara tameutak-tak atau tayue selesaikan bak tuha peuet gampông? Meunyoe taselesaikan dengan cara kekerasan, arti jih kon bagian lampôh geutanyoe nyang selesai. Peue cit? Masalah nyang leubeh rumit lom, leubeh peue. Meunan kheueh meunyoe tapeugöt prang di Aceh. Nyoe nyang akan terjadi. Cara mengubah. Ha? Ureuëng maté contoh 34 ribée ka maté. Ureuëng peue teuma na ureuëng Aceh. Selain penipuan dan pengkhianatan buet si Malik ngon Muzakir Manaf. Nyoe awaknyan dimé 5 thon sigoe dimé-mé bahasa MoU ureuëng akan rakyat mandum beuék ditipée tapi. Nyan, mungkin nyan lagée droeneuh meunoe. Hana lé awaknyan dua di Aceh nyan aman Aceh meunyoe bagi lôn sahabat rasa. Beutôi, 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 beutôi. Beutôi droeneuh peugah. Pengkhianat paling rayeuk di Aceh. Sidroe siat nyan pengkhianat paling rayeuk. Nyan kalon Teungku di Peureulak asai 5 thon sigoe ka mukat MoU. Ka peugah nyoe ék bendera, ka peugah nyoe merdeka. Macam-macam dimukat lé awaknyan. Maka uroe nyoe ka meulayi lom, ka meulayi lom. Jadi kayak mé, kayak ulu binteung, kan? Nyoe, nyoe beutôi. Maka jih uroe nyoe, pakon Teungku Syeki neugagas revolusi. Revolusi nyan adalah kekuatan rakyat nyang ék tatumbangkan kekuatan bersenjata. Dengan berbagai cara meunyoe rakyat uroe nyoe ka meusaboh, nyan mandum ék tapeulaku. Contoh tapeugah, nyang barosa di Sri Lanka, watée dikudeta Presiden Rajapaksa, tumbang ngon kekuatan rakyat. Deuh that contoh-contoh nyang ék dipeulaku lé kekuatan rakyat. Rakyat leubeh udut resiko meunyoe tapeugah revolusi ketimbang tagerak senjata. Contoh referendum awai. Referendum pertama sukses, nyan watée nyang pertama. Tapi watée kedua, watée nyan kheueh, watée tapeugah referendum kedua, watée nyan kheueh Aceh, karena ka tercium di dalam Aceh nyoe na gerakan nyang bersenjata, sehingga aparat dicok tindakan, akhé buet meusambonglah prang keu prang, prang keu prang, nyoe keuh lagée nyoe nyang taalami nyoe, ya, nyang meunan lah. Maka jih uroe nyoe, ureuëng Aceh nyoe kheueh nyang han trok ideologi nyang watée geupeurunoe lé wali, kon ngon budé cok nanggroe. Nanggroe-nanggroe modern uroe nyoe ka digunakan revolusi, reformasi. Diteubiet rakyat mandum dinyatakan peue nyang keinginan jih. Meunan dipeubuet, kon ngon budé cok nanggroe nyan, ubeut that buet budé nyan. Keutika geutanyoe ka beusatu singoh macam jeuet tapeugöt. Ka peunoh Banda Aceh. Ka ék takumpolkan droe teukeunang. Inan jeuet tanyatakan droe tato struktur macam-macam pertahanan ka jeuet tapeugah. Tapi meunyoe uroe nyoe tapeugah bersenjata, contoh nyang kali terjadi, Abu Radak tumbang di Pidie. Nyang geurakan Abu Radak le lah bèk tapeutalèe, mandum geurakan ka lheueh teubukti. Pakon teujadi uroe nyoe han meunang awak-awak peugöt beuseunjata lheueh teken damé nyoe, macam-macam timbul lahé. Lagèe kulat, beungoh lahé, seupôt tumbang mandum awaknyan. Hai tapeubuet kareuna rakyat uroe nyoe ka jeunoh. Bosan that rakyat. Jadi, meunyoe seunjata nyan han akan menyelesaikan masalah, tapi seunjata memperparah masalah di Aceh. Nyoe harôh mat. Paling parah memperparah masalah. Reubot meurdehka nyan tinggai takumpolkan droe, tanyatakan bak donya, uroe nyoe donya ka modern, HP bak droe. Uroe nyoe ada kamera, uroe nyoe trok lam kantô PBB keudéh. Bit cit han meurdehka geutanyoe ka ramé, beurangkat 'oh cara. Kana keukuatan inan, peue tateumeutôt, gantoe-gantoe dapera nyan keudéh nyan cit peunyakét umpung jén nyan. Meunan lah tapeugah. Ka jeuet tapeubuet geutanyoe ka ramé, ada aparat hana lé jak cok tindakan uroe nyoe ka lagèe beurajih lé. Meunyoe awai, oke, geutanyoe hana that modern, barang-barang kapeue jicok dalam teupeu uroe nyoe aparat nanggroe Indonesia nyoe ka demokratis lah. Ka mulai lagak-lagak hukôm jih meunyoe tapeugah teuntang nyan. Hana jak beureukat jak droe geutanyoe. Man uroe nyoe neu-eu dikeudroe nyoe. Cukup hék. Watèe geutanyoe tapeugah geurakan uroe nyoe di Aceh, bak di-eu hana idrop cit jih intel, cit jih bin, dub nan ortodok bansa Aceh uroe nyoe mantong. Nyoe nyang han ék tateumike han teujadi revolusi sampai uroe nyoe cukup sulet beujalan kamoe lapangan. Luar biasa hék. Sulet karena bansa Aceh nyoe mantong diculok péng. Jadi di ureueng tanyoe mantong mabök péng. Maka uroe nyoe, nyoe keuh nyang permasalahan merdeka Aceh. Toh sagoe nyang raya su, jadi nyang keuh nyan dicok. Ya. Sipulan jih raya su, jadi tuleueng péng nyang ka teungab. Nyang jinoe nyoe keuh nyoe maka jih uroe nyoe pakon Teungku Syeki sidroe presiden sulit that bergerak di Aceh. Di luwa, peuphém Teungku Syeki. Di dalam, kana lawan cit kana pengkhianat inoe. Nyoe keuh nyoe nyang meukaleueng sabe hék that geutanyoe ta-eu watèe bergerak. Tapi hana peue-peue karena nyang ikhlas nyang beutôi-beutôi nyoe teutap han akan tumbang. Karena pakon? Ureueng-ureueng nyang pike cok nanggroe ngon seunjata nyoe akan tumbang keudroe. Ci kalon deungoe. Nyan bèk beudaleh gob, bèk beudaleh rakyat. Ci memang hai tapeubuet ata nyan. Uroe nyoe Teungku tabeudôh teuagrak bagian seunjata u glé, nyoe lagèe crah meunan beukah tapeugah nyan carông ngon tha. Nyan beungoh ta-intat Indomie sipotong, seupôt ka jiintat kapan, ka maté nyan lé. Hai tapeubuet ata nyan. Hai tapeubuet meunyoe rakyat hana jidukung teuntang nyan lom. Teutapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka tapeusaboh droe deungon keukuatan rakyat, peutra taneuk peugah uroe nyoe han diakui lé PBB, geutanyoe teutap nanggroe ka idamak keudroe deungon keukuatan rakyat. Contoh tapeugah Taliban. Taliban uroe nyoe jih ka ék dikuasai tanoh Afghanistan dilét teuntra Amerika 20 thon bertempur awaknyan tumbang uroe nyoe. Peue nyang teujadi? Hana diakui lé PBB, hana diakui, geutanyoe nanggroe ka icok keudroe gob, hana peureulèe tahu. Hana diakui secara internasional, dipeugöt hubungan-hubungan gelap lah. Peubloe minyeuk, peubloe nyoe lah, peue-peue na lam nanggroe. Adak geutanyoe walaupun hana diakui lé donya internasional nyoe, jeuet tamain-main, main-main jih lah cara-cara droe teumeulikot. Nanggroe geutanyoe na minyeuk, na méuh, na dumpeue nyang hana tanikmati keudroe tanyoe, gob nyang cok mandum. Tanyoe peugöt lamiet ateueh bansa droe. Tamlamiet ateueh bansa droe tanyoe. Maka uroe nyoe nyang menentukan sikap bansa Aceh uroe nyoe kon ngon seunjata. Nyoe revolusi keukuatan lagèe contoh referendum awai. Nyan jak peunyata uroe nyoe. Peugah bak donya kamoe hana meutueng lé MoU. MoU nyan alat di, nyan teumpat dimukat ubat, apotik ubat awak-awak nyan dimukat pèe pungo ka 18 thon peujeuet keu rakyat nyan. Buet si Malik Mahmud keu pengkhianat. Wajéb koh takue nyan. Nyoe bèk geukheun lé Teungku Syeki hana gèt ata nyan. Bah lôn rakyat nyang kheun, karena hamé keu-eu jih keuleudèe nyan. 34 ribèe maté bansa Aceh uroe nyoe, peue nikmati seulaén ban moto na raya di lewat keu keunoe. Di rakyat ka mada saboh sirop sikilo teuka 5 thon sigoe. Nyan keuh nyan bagi yum rakyat keunoe uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi teungoh pike. Soe keuneuk pike uroe nyoe? Rakyat mantong uroe nyoe mantong cit dikém meulidih rot partai nyan tidoe. Padahai Teungku Syeki cukup that logis ka neubi nyan ideologi nyang ka neupeulop lé Teungku Syeki. Lheueh Hasan Tiro, bak nyan nyang na. Uroe nyoe nyang na lôn teumé ata-ata lagèe nyan. Tapi keutika na cit bansa han cit ditém muphom mantong dilakèe seunjata, jak ju bak lé roh kamoe. Jak, jak, jak ju droe lé. Lôn meunan ju meunyoe pikeran lôn. Jak ju droe. Padub uroe ék peubuet. Ka lheueh Bang Din Meulimi, hana tapeusalah keu nyan. Ka lheueh peubuet bèk ék droe keuh. Ka lheueh. Lheueh nyan, Abu Radak, Yahdi. Peue teujadi? Meunandakan beukasé peungalaman geutanyoe basa Aceh beuh. Meutimpan darah tadi. Tapi meunyoe ka singoh geutanyoe ka meusapat secara revolusi, apapun nyan nyang akan menentukan nasib bangsa Aceh nyang keu revolusi. Gèt, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh, teungku-teungku meutuah, nyang ka neutamong nyoe lagak that diskusi nyoe. Semoga u mandum bangsa Aceh nyoe bisa dipahami. Sabe-sabe tasampaikan uroe nyoe solusi dunia, kon solusi untuk lokal. Solusi dunia dibri ruweueng untuk hak self determination, menyatakan sikap kemerdekaan ateueh tanoh ie sejarah droe teuh nyan dilindungi oleh undang-undang. Asai bék na deungon cara-cara kekerasan. Dan hukum negara ban seluruh dunia pun nyan dilindungi. Tinggai cara geutanyoe untuk jeuet takeumbalikan keumeurdekaan nyoe, teuntée peureulée lobi dan diplomasi nyang tinggi. Kon deungon cara peurmusohan, kon deungon cara kekerasan, kon deungon cara tabangun narasi-narasi peurmusohan. Nyang ka teujadi seulama nyoe geutanyoe seulalu tabangun narasi peurmusohan. Nyoe tinggalkan narasi-narasi nyan. Jadi hana geutanyoe musoh ngon suku bansa. Karena dalam Al-Quran pun sangat disampaikan bahwa diciptakan oleh Allah manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, inong dan agam. Nyoe untuk saling kenal mengenal, kon saling bunuh-membunuh. Tapi menyangkut dengan hak kemerdekaan nyang ka gadôh dari kedaulatan lam jaroe tanyoe, teuntée meunyoe na keinginan untuk tacok kembali, ya teuntée harus taberusaha dengan segala cara, semoga kedaulatan nyan beujeuet tarebut kembali, tapi bék sampai bangsa korban dan bék terjadi geutanyoe saling bermusuhan dengan umat elemen bangsa. Nyoe keuh nyang teungoh taciptakan, semoga revolusi nyoe bisa tercipta apabila pemahaman bangsa Aceh nyoe hana lé geupakée cara sempit, hana lé ortodoks, hana lé bacut-bacut musoh tanyoe Jawa, bacut-bacut musoh tanyoe si ini, bacut-bacut sipa-i Jawa, bacut-bacut hukum, peue kheun si kafé Jawa, kafé Pancasila. Nyoe hana bermakna, nyoe hana rayeuk manfaat. Tapi nyang kiban cit, geutanyoe tabangun kekuatan yang dilindungi oleh undang-undang, yaitu kekuatan rakyat. Soe mantong bangsa nyang na di Aceh meujalan-jalan meuwét-wét nyan, peu kheueh Sunda, peu kheueh Jawa, peu kheueh Batak, peu kheueh Padang, ketika didukung gerakan revolusi nyoe, nyoe hana tanyong di PBB. Watée kalau berapa orang ada Padang, berapa orang ada Jawa, berapa orang ada, hana tanyong nyan. Yang penting kekuatan rakyat meusigom Aceh ka bangkit untuk menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Nyan, nyoe keuh cara nyang harus tamainkan di era modern nyoe. Bék sampai bacut-bacut tapeugah permusuhan. Ureuëng duek di luwa Aceh mantong ka bermusuh dia. Nyang lagée lôn Jakarta, peue peugah-peugah perjuangan nyang duek Jakarta. Padahai di Aceh Indonesia cit, nyang dipeurlak Indonesia cit, meunan kaya lôn peugah baroe nyoe. Mandum Indonesia tanyoe. Tinggai tanyoe secara de jure kan, secara hukum, kiban cara semoga berkembalikan bak geutanyoe dengan cara pengakuan. Ha, walaupun tanyoe tinggai dalam hukum Indonesia. Oh, meunyoe han selesai cit, berarti geutanyoe talakukan upaya-upaya lain, semoga persoalan nyoe diterimong oleh dunia-dunia lain. Karena ketika geutanyoe hana dibri dukungan oleh bangsa lain, teuntée lagée Teungku Bunoe peugah nyang di Pidie, bahwa hana mungkin akan na pengakuan kemerdekaan ketika negara-negara lain pun hana diakui. Akhé jih tajalan keudroe. Meunan cit dalam nanggroe inoe, dalam Indonesia. Ketika suku bangsa lain bermusuhan tanyoe, saboh suku mantong talawan hai, saboh sistem mantong talawan hai, apalagi tatamah talawan lom suku bangsa lain, oh mandum jeuet keu musoh. Ka ngon suku bangsa gob talawan, nyoe ngon suku droe pun, ngon bangsa droe kana tinggai beda teumpat ka jeuet lawan. Nah, nyoe keuh nyang pola-pola ortodoks ureuëng tinggalkan. Baru dia akan tagaih kembali kemerdekaan ateueh tanoh ie droe teuh, ateueh sejarah droe teuh, tanpa harus takorbankan bangsa muploh ribée lom. Nyoe keuh nyang jeuet tamainkan syedara-syedara lôn. Lôn kira lagée nyan, ureuëng droeneuh meunyoe ka selesai, meunyoe mantong na keuneuk peugah haba, sampaikan laju, hana meudaleh, meugantoe sidroe-droe, nyoe droeneuh Teungku Peureulak inoe, Teungku nyang di Peureulak, peue nyang jeuet neusampaikan, lôn bri watée 5 menit. Lanjut. Tambah lôn rasa meunoe Teungku Syeki. Jadi untuk tapeusaboh seupahaman masyarakat memang beutôi agak sulit. Ya, karena tanak peugah toh agak sulit. Jadi tabeudôh tanyoe tapeugah bak masyarakat nyang bahwa tapeugah di geutanyoe ateueh jalan gét. Jadi di silikot nyan, jadi troh ureuëng laén nyang treuk, ya peugah lom laén cara lom. Ya, man. Jadi hinan tanyoe agak sulit bacut. Ya. Tetapi bak takalon, oh, uroe nyoe di masyarakat ka le nyang ka jiteupeue, bahkan mungkin ka le nyang teuploh pikeran. Ya, man. Jadi alhamdulillah that cit, karena di pukon bansa Aceh ka geuteupeue peue atra nyang ka teujadi dilée ataupun nyang jinoe di Aceh ka geuteupeue. Alhamdulillah, tameulakée untuk keudepan jih beuleubeh jroh lom nyang keu ukeue. Nyang keu oh nan dilée dari peue kheun bak lôn bacut. Jroh Teungku Meutuah, kemudian taseurah keumbali lom peue na closing dari ureuëng droe nyang di Pidie dan nyang dari Peureulak ka saboh, peue kheun, saboh pernyataan nyang beutôi that-that, karena ketika geutanyoe tapakat untuk nyang beutôi, ka lheueh lôn peugah bunoe, ijak pengkhianat, jak peugah cara laén lom, jak meujanji cara laén lom. Kiban cara buet nyoe bék diteugerak. Memang nyoe keu persoalan. Kemudian na cit kadang-kadang ureuëng di luwa nanggroe. Kadang-kadang na ureuëng dari luwa nanggroe lom, nyang lôn peugah bunoe ureuëng. Oh, isampaikan keunoe lam nanggroe, oh, bék meunoe, na cara laén, na cara meunoe, na cara meudeh. Nyan kon nyan, kon ureuëng tanyoe nyan, kon mana-mana lah. Jadi dipengaruhi bermacam-macam yang terjadi. Maka jih lôn peugah bunoe, lhée boh golongan uroe nyoe nyang membuat terhambat gerakan kemerdekaan. Nyang saboh karena na pengkhianatan, nyang saboh karena ureuëng nyang peugah sambung perjuangan, nyang peugah ureuëng sajan wali, nyang peugah ureuëng baca buku wali, nyang ka jeuet keu pemimpin uroe nyoe, malah gobnyan geucok pemimpin-pemimpin rayeuk di luwa nanggroe, tapi sesama pemimpin nyan han geutem meugot dan mandum hana geuserukan untuk tujuan bersama. Nyoe persoalan cit nyang leubeh rayeuk pada persoalan pengkhianat. Ma golongan saboh treuk lôn peugah bunoe, ureuëng mandum galak peugah merdeka. Watée gob peugah merdeka, tunyé geulinyueng. Dimita cara dipuphèk meunoe, dipuphèk meudeh, dipeusalah meunoe, dipeusalah meudeh, hana beutôi meunoe, hana beutôi meudeh. Nyoe nyang rayeuk that teujadi uroe nyoe. Maka lhée boh golongan nyoe keuh nyang membuat uroe nyoe ka 18 thon, pengkhianat merajalela laju, penjajah merajalela laju, geutanyoe tahe ganteue laju, karena lhée boh golongan nyoe. Insya Allah, deungon tanyoe hana pri-pri tasampaikan siaran-siaran lagée nyoe dan tadiskusi tiep saat, baik WA group, FB, telepon langsung, tapi pemahaman-pemahaman dinoe nyang ka ék taselesaikan lé bacut adalah untuk dipahami bahwa persoalan Aceh uroe nyoe secara menyeluruh ka beutôi-beutôi ka dikhianati oleh peuté gerombolan Malik dan oleh pengkhianat Muzakir Manaf. Nyang ka jiteupeue secara menyeluruh. Tinggai dinoe bak tagerakkan keukuatan nyan keuh dinoe nyang lôn peugah bunoe, nyoe na bacut kendala-kendala, karena gohlom na saling kepercayaan. Nyoe keuh uroe nyoe teungoh taciptakan saling kepercayaan bahwa bansa Aceh nyoe bék lé larut deungon persoalan-persoalan kekecewaan disebabkan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Bék dipeusaban. Ban kecewa keu Malik Mahmud, dipeusaban geutanyoe lagée nyan cit. Ban kecewa keu Muzakir Manaf, dipeusaban geutanyoe cit. Nyoe keuh teungoh tabuka ulée bansa Aceh bacut-bacut, harôh na keusabaran, insya Allah. Nyoe keutika revolusi nyoe bergerak, nyoe bukti bahwa bansa Aceh nyoe ka hana lé larut dalam kekecewaan bunoe. Jadi bansa Aceh hana lé geuseumike secara ortodoks, hana lé geuseumike secara sempit. Terutama nyang peusempit cara bansa Aceh seumike na kheueh ureuëng nyang lôn peugah bunoe, ureuëng luwa nanggroe nyang geuduek mantong-mantong hana geuseumike sapeue, hana geudukong sapeue-sapeue, até geusampaikan, gobnyan geuduek di Eropa, até geusampaikan sempit keunoe. Ha, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, lét po nyoe, lét po jih. Kiban cara talét, ureuëng geutanyoe hana keukuatan. Bacut-bacut nyan hana beutôi, meunyoe kon lét sipa-i Jawa, nyan hana beutôi nyan peujuangan. Nyang beutôi lét sipa-i Jawa. Kiban talét, iji peugah mantong, lét hana ipeugah kiban cara lét. Peue talét ngon sikin, peue talét ngon parang, peue talét ngon catok. Hana ipeugah, engka peugah-peugah lét-lét laju. Ha, jadi nyoe nyang keuh nyang jeuet keu persoalan uroe nyoe nyang teungoh geutanyoe tameuhabéh-habéh, seumoga bansa Aceh nyoe bék geudeungoe nyang ata peugah paih lét-lét, tapi hana geutu'oh kondisi nyang seusungguh di Aceh. Ha, nyoe keuh uroe nyoe persoalan kon bak ureuëng luwa nanggroe. Bak geutanyoe dalam nanggroe nyang leubeh paham, nyang tarasakan peue nyang akan phét dan mangat nyoe keu geutanyoe. Kon berarti ureuëng luwa nanggroe nyoe hana taapresiasi. Taapresiasi sejauh ureuëng nyan geudukong cara-cara penggerakan nyang na di dalam keinginan rakyat. Bék gak paksakan cara-cara lam ulée gobnyan sementara hana solusi. Nyoe nyang jeuet tasampaikan, syedara lôn. Oke, lôn serahkan bak Teungku di Pidie, peue na closing, silakan. 5 menit atau leubeh bacut, hana meudaleh. Gét, terima kasih. Nyang penting that uroe nyoe, droeneuh sidroe presiden daripada DCDR ataupun presiden Aceh uroe nyoe tetap lebih pemahaman kepada bangsa Aceh dengan penuh semangat Bèk neupiôh, sehingga bansa uroe nyoe beuditeupeue nyang bahwa le that uroe nyoe nanggroe-nanggroe nyang di Eropa, belahan donya laén, hana dipeugah droe ureuëng hebat, tetapi ketika berjuang awaknyan diutamakan revolusi. Nyan cara penyampaian secara hukum-hukum nyang hana melanggar dengan hukum-hukum nasional ataupun hukum-hukum internasional. Meunan tapeugah. Sedangkan bansa Aceh uroe nyoe gohlom trok paham keunan, asai cok nanggroe beuna sikin, beuna parang. Nyoe pemahaman nyang cukup tinggai, kolot, ortodok, meujameun that cara main. Ya meunan. Jadi, nyoe keuh payah neubi pemahaman ideologi kepada bansa bahwa kon lagèe nyan lah cara cok nanggroe. Tapi nyan butuh ketika ka santeng. Nyan butuh ketika ka santeng. Payah tapeuduek keumbali.